Kedamtang Matijong niphai kethom arni Amreng constituency along ASDC rat chari asong atum pen pherangke amei ingnipon. ASDC Amreng constituency chunbang Dhansing Hanse aphan abangke song along keklem kedam along asap kasiksak kedo pen ajoksi song pen sorplotlo pusi pherangke amei along pangdakpon. Kedamtang Matijong niphai kethom arni ASDC asong ahin pen pherangke amei kangni. Pherangke amei along kaningjepon ateng ke ASDC asong along chunbang klembangphu Dhansing Hanse kedamtang penang an apor pen song along keklem kedam keme angthek kavedet ajok ASDC asong pen abangke sor nangkoklo pusi pherangke amei along ningjepon. Secretary Dhansing Hanse, সি পাৰ্টিৰ লগততো আছিলে, কিন্তু তাৰ মনটো একচুৱেলি আমাৰ ফালে নাছিলে। আহে, কিন্তু মিটিঙত বহিলেও এই 2 মিনিট বহে, ইফালে ইফাল ঘূৰি থাকে, এনেকা কৰি আছিলে। তো আজি হঠাৎকে সি মানে বিজেপিত জইন কৰিম বুলি কৈছে। Dhansing Hanse ahin pen song along arpu cherai krim pen song aphan keme angthek avedetlo. Alangli kedamtang apor ahut meklangno nolangno kachoklem pen song along anta mesen avedet asonsi nangmandetlo. Lasi alangli ASDC asong along pen damjui seta song aphan thangnat kanohok ave lapen ASDC klembang atum do-an sitame ningduk chipi nangne pusi ningjepon. কিন্তু এনেকা কৰি আমি একবাৰ মিটিঙো ৰাখিলোঁ, এক্সপেল কৰিম বুলি, এনেকা মানুহ একবাৰ ভাল হ'ব নেকি বুলি আমি আশা কৰি বহি আছিলোঁ, কিন্তু ভাল মানুহটো নহয় বুলি চবে পাৰ্টিৰ ভিতৰত কয়। আমি সি গ'লেও আমাৰ পাৰ্টি মৰি যাম বুলি, এনেকা উপযুক্ত মানুহ নহয়, মানুহটো ভাল নহয়, সেইটো চব জানো। কিন্তু সেইটো গ'লে ভালে হ'ল, আমাৰ ৰাইজৰ ASDC মানুহবিলাক সেইটো গৈছে বুলি আপোনাক চিন্তা কৰিব নালাগে ৰাইজবিলাকে। Dhansing Hanse alangli kedamtang apor ahut penta rat aphan kemesen asai amo keklempon theklongle. Jongsi kemesen abangphu pu asonte kerappon angthek thekpon longji pusi ningjepon. Non alangli BJP asong along chingbedun pusitame lake ASDC asong amen pen kali puta ningjeponthu. Lasonsi dokoklo, lasi non abangke alangli pini jondunlo tahai mene, setame labangke alanglitum jondam setame labangke ASDC pen arpu pen le alangli chekrongdam seta nelitum ahin penke arpu abangke ladak abangke plokdunjoklo. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.